Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita ke kita. Ngambi ke bisi kena kita nunga lemai sehari tu legi. Nyadi pulai ngagai cherita peninga penatai aku kedua kali ba Dian Lina Chana ke sehari tu ka nampung ke kita cherita aki kitai gandai ba tusun ke-12. Nyadi nyuna berasai depupuk-pupuk nyudah datai ba tusun ke-12. Nyadi tusun ke-11 nyin kemari cherita tu leka ka aku nangka bala sida gandai ke dulu ke juai ngayau laban nya kah sige orang ke danyung aki enggau ini gandai ngajar gandai ngambi ke bisi peneleba ba pengawa ke ngayau enggau mulau. Nyadi kenu ko cherita gandai tu suba chukup kering chukup tegal tang nadai peneleba nadai kala dulu ke orang ngayau nya. Nya kebuah sida tu enda nguji ngayau tang ngetan ke rumah dua kali gandai tu udah ngetan ke rumah kenu ko cherita. Munsuh sigi enda mujur tang enti ngalah ke rumah orang enda baka tuan ngetan ke rumah iya. Mayuh agi utai ke ngelaban ari nya tadi ini iya lalu nganjung juwi nya kenu ko cherita iya enggau ngajar sida serumah mulau ngayau ngalah ke munsuh ba menua munsuh. Nya sida tu udah nemu pengawa utai ke diajar juwi nya tadi. Nya endang sigi chara orang ke ngajak uhh ngayau enggau betul nya. Utai ke dipadah enggau manah kenu ko cherita. Sida iya bulih pemujur tang taja pia sida gandai asai ke enda puas ati. Kenu ko cherita. Laban kebuah enda puas ati sida tu tadi nyu asai ke empai bendar endar bepantang. Bulih endar ga sida iya laban ke endang sigi bisi pengering. Pengawa ke dikereja betul amat. Ari nya sida iya ka nguji baru, ngiga baru. Enti tak mujur ga kitai sekali tu pia deh ko gandai. Aaa nya baru kitai ti ila amat tau endar ngati kediri. Buji kitai menua tu nadai mayuh. Nyadi enti kitai tu mujur belama ila. Au tau mansang besai mansang ngerembai kitai tu laban orang nadai berani ngachau kitai. Pia deka gandai nyadi aku ngaga timpuh ka kitai, kitai mupuk begiga baru. Pia deka gandai. Nya kenu ku cherita tak baru udah pulai meh sida nya. Ukai tak nganti ke bebulan-bulan deh kenu ku cherita endur sida nya ke Pengudah sida nya datai dulu ke Juai, Gandai lalu ngemai sida nurun baru. Nyadi endang baka selama sida serumah nadai ningkah utai ku Gandai laban udah ngasaika pemujur bisi enda pengarap Gandai sida iya ka magang sekali tu. Nya nyadi kenu ku cherita chukup ba maya utai ke dipadah Gandai sida iya sama nurun. Nyadi. Sekali tu sida nurun ukai ngagai tunga menua ke udah dalah sida ke sida iya ke dibai jui ga kenu ku cherita. Laban sida tu nang kin kitu nguji nguji ngiga uhh ngambi kerita sida tu enda enda mati ba endur siti nya kebuah tu enda ngalah ke siti endur enda enggai sida nuju ke baru. Kesatu enti menua nya udah dituju dek orang dia semampai ka besedia laban udah kala dikachau musuh. Nyadi sida tu ka mungkal ngiga menua bukai. Tu penemu engka bisi daja juai ngagai iya tu enda tau ditapat ke belama deh. Orang ngadang orang enti dek napat ke belama. Enda pia ke kita uhh ari nya tadi ganai ngiga endur ke bukai. Kenu ko cherita. Nyadi enti nitihka cherita tu, Gandai tu nadai bangat nangi utai baka nya laban Gandai tu endang sigi ukai nya anak kitai mensia teruk terang deh. Ukai anak kitai mensia tuchi. Iya anak mensia enggau baya. Enda ibuh mai nakar ke nya enti nitih ke iya. Angka mih enda entu pedih enda laban munsuh. Tang nya meh laban nasib ke udah manah. Enda siti-siti ke utai ka ngajar deh kena nambah ke ngedeh. Pia deh ku reti utai nya tadi deh. Nyadi kenu ku cherita sekali tu. Sida iya mupuk bejalai endang baka selama. Ngiga menua bukai enggai enggau enggai nuju menua ke udah tengah sida iya. Nyadi nyau bisi setarang sida iya udah bejalai ba kampung kenu ku cherita. Sida ke begiga ke menua orang ke ka dalah sida iya tang lalu nadai tetemu. Nyau lama kelama sida iya ke bejalai ba kampung dia. Kenu ko cherita, dia meh sida iya tadi tak bisi ninga orang nyu rauh-rauh munyi munyi nyawa minta tulung. Nya. Nyadi orang nya minta tulung dinga tak jaku Iban dinga iya orang nya. Ninga tak baka nya apu pia. Bisi bala kitai tu kitu tak minta tulung. Anang-anang nya tanchang orang dia dipasung orang tinggal ke orang dia. Kada enda tak orang udah ngayau kitu. Pia deh ko gandai tangkap orang dia. Nya sigi mati merinsa ai nya dia. Enti beketu. Pia deh ko gandai, gandai lalu nyubok kia. Gandai tu laban ke endang sigi amat kering berani agi kenu ko cherita. Nya meh penemu kena ngayau baru siti udah deh pelajar kia. Nyadi ninga orang tak rauh-rauh iya menyau semak gandai lalu nyubok. Udah semak amat sigi udah temu dini endur nya. Tang Gandai enda lalu ngerumban ngenatai kediri ngagai orang ke rauh-rauh. Gandai berati ke utai ke ngeliling nya. Kenu ku cherita, laban iya takut bisi orang bukai ke ngipa dia angka nya umpan orang. Pia deh ko. Nyadi ambih utai dia deperening Gandai. Gandai pen pia mega nyubuk ngeliling nya ke Gandai tadi deh. Ukai tak terus nuju nya gandai tu bejalai berati ke utai dia. Nadai ga meda orang. Kenu ku cherita. Nyadi meda baka nya, nya baru gandai nguji mansang kediri semak kia. Peda iya orang nya tadi ke rauh-rauh detingang batang. Aaa nama deh kenu ku cherita kena tingang batang. Apu nama gaga dek dia unggal. Pia ku Gandai. Lapa dek. Nama nyu tinggal batang jauh amat pejalai kini kepala dek kediri aja. Pia dek ku Gandai. Tulung dulu unggal legi becerita angkat ke aku tu tarik. Pia dek ku orang nya tadi. Kenu ku cherita nya laban nya ke jaku sebaka enggau Gandai. Gandai enda chamang-chamang kasih Gandai meda. Ganai lalu narit orang nya. Tarit ganai orang nya tadi nya, nya baru orang nya tak ngedang ke tubuh ngeliat ngeliat. Hei, terima kasih unggal. Enti kita nadai kitu mati aku. Pia deh ko orang nya tadi. Neh kini ke bala deh unggal. Nama deh nyauh nya kitu bisi bala kediri aja. Tu nyu menua munsuh tu. Eii bisi bala unggal. Kami tu sama ka ngayau kitu. Tang sida iya ninggalka aku enda temu laban aku ke dudi ka bira atas batang tu. Sekali batang tu tebekalih endur ke depan tak ninggang aku. Sida enda ninga kangau ka aku. Tu amat benasib ke kita udah datai ditu. Enti nadai kita datai ditu unggal. Mati aku tu tinggang batang tu enda makai ka ngangkat kediri enda ga alah. Pia deh ko orang nya tadi. Nyadi kenu ko cherita Gandai lalu merening baruh batang iya ke ninggang siko tadi. Peda iya tanah endur siko nya tadi tak lengkap. Enti nitih ke ba ati Gandai enda pedih orang nya. Laban betul batang nya amat baka ke ninggang iya tang Endul iya nya tadi gali tak ngeruang baka kena terengkah ba iya batang nya. Nya. Kenu ko cherita nyadi gandai tu alit enda ati. Nadai iya tu pedih deh. Enti nitih tu nadai pedih. Nama iya tu sigi enggai ngangkat diri. Anang-anang iya tu sigi enggai enggau bala iya ngayau. Pia deh ko runding gandai kira gandai takut meh nya. Nya. Enggai enggau bala ngayau nya kena iya ninggal kediri. Pia deh ko runding gandai. Tang gandai taja bekenya enda ati jai enggau iya, kasih ga gandai meda iya. Kenu ko cherita nyadi gandai bejako anang deh pulai kediri enggau kami aja deh. Pia deh ko gandai bejako enggau iya laban enti deh kediri. Kitai enda nemu utai ke sebelah kampung tetemu ke munsuh kini engka baka kitai tu sida iya ka nurun ngayau betemu ngudik kediri aja sigi mati deh pia ku galai. Nyadi enti kitai begulai enda enda bisi kitai tebalas ke munsuh enti ngelaban kitai nyadi munsuh penangi mantik siku dua pia deh ku galai ngajar orang nya tadi kenu cherita amat munyi ku deh nyunggal enda aku tu ngerari kediri ari kita. Nyamai begulai enggau kita. Temu manah. Enti kita jai enda kita ka nulung aku, enda ka nyelamatka aku, enda ka ngulihka aku. Pia deka orang nya bejaku enggau gandai. Nya. Kenu ku cherita orang nya lalu begulai enggau sida gandai. Nyadi sida gandai nyu nambah siku metubuh. Kenu ko cherita. Nyadi sida iya mupuk bejalai ari endur nya. Nyadi kenu ko cherita kira bisi meniga hari sida iya udah bejalai ari endur sida tetemu ke orang tuai ke ditinggang kayu nya tadi. Nya dia meh orang tuai nya lalu bejaku eh ganai padah ngagai bala kita. Bala kitai ke dudi udah tu enda jauh rumah orang. Aku udah bisi ninga-ninga sangap nyawa orang. Pia deh ko orang nya tadi. Nyadi kitai enda tau enda belubah, enda tau enda bejimat. Pia deh ko orang nya. Nyadi enti kitai enda belubah enda bejimat, kitai ka ditegah munsuh laban orang dia endang sigi semampai bejaga belama nemu laban kala dalah ke munsuh. Lebih agi angka bala aku nya udah bisi dulu ari kitai kitu nyadi sida iya tentu balat agi bejaga enti sida nya udah ngachau orang tunga kitu. Laban kitu semua dundung tu rumah munsuh magang. Pia deh ko. Orang nya tadi. Nyadi kenu ku cherita gandai nyu bebengap ninga orang nya bejaku. Kati ku enda? Orang nya baka ke nemu utai kiya deh. Angka nya udah suah kiya ga pia ku runding gandai. Nya bala iya selalu ngundang utai kiya. Iya ga madah bisi bala udah dulu. Laban Engka amat udah selalu endur sida ngayau. Nya iya nemu utai kitu. Nyadi sida iya nyau belubah kenu ku cherita. Nyadi nama deh enda lama udah nya sida anyo dep padahka orang nya nyau semak orang nya lalu bejaku nyadi ditu umbas enu kitai ngaga langkau pemansuh. Pia deh ko orang nya tadi. Nyadi kitai ke ngaga langkau pemansuh ditu enda tau enda ngelalai kediri. Enggau bendar, laban rumah munsuh nyau udah semak amat. Takut ke sida iya bisi begiga ke paku tubu, begiga ke utai sebelah tanah tetemu ke kitai. Nyadi pia mega maya kitai ke ka berapi ngidup api betunu ke utai ke dempa sebelah tanah bepansuh ke utai ke ulih kitai enda tau mek pagi. Nyadi kitai ngalih mek lemai kira iya udah nyuka chundung-chundung mata panas baru kitai tau ngidup api. Pia deh ko orang nya tadi ngajar sida iya. Nyadi gandai alit enda ati. Sapa meh apai tuai tu? Unggal tu. Ukai apai tuai nya. Baka gandai nya lebih kurang baka nya. Nemu-nemu kediri. Nama gaga iya ninggal ke empu ari bala nya tadi. Pia ko gandai. Enti tu nemu. Tang tu baka ke nemu enda runding. Tang iya ninggal kediri. Enda patut bala iya te enda ngasai ke bala sida bisi tinggal siko enti bala iya nya amat bisi. Pia ke ku gandai berunding. Nya nama deh. Gandai kenu ku cherita taja baka nya iya tetap mending ke ajar utai ke dipadah ke orang laban ajar nya endang sigi betul dinga. Nyadi maya nya hari empai lemai endar iya lalu bejaku enggau gandai. Nyadi kita ditu kita nyaga diri manah-manah bela tau mupuk ngelalai kediri. Aku ngabas ke kitai rumah nya kin. Pia deka orang nya. Nyadi enti aku datai kitu baru uhh enti kita meda nama utai ke dibai aku enti utai nya patut empa empa kitai. Enti utai nya patut diburu buru kitai enti utai nya patut dibunuh bunuh kitai ila. Ila kita meda nganti ditu aja. Pia deh ko orang nya bejaku enggau andai nya. Nyadi kenu ku cherita orang nya pan lalu ngesuh pejalai diri. Iya bejalai kini ke tunga iya nemu nya nuju rumah kin nemu nya enda tai iya bejalai kenu ku cherita tah enda lama iya ngejang ka rindu nya sida iya lalu nadai meda iya agi. Apu pia ku gandai sapa meh orang tu tak laju amat ga. Baru ga aku udah meda iya mansa tu tadi tang malik tang nadai da peda. Pia ku gandai. Nyadi kenu ku cherita sida iya lalu amat ngelalai ke diri empu enda ngidup api nitih maya utai ke dipadah ke iya. Orang nya tadi lalu mupuk bejalai. Nya sida ke dia lapal pan enda ngidup api nganti mata panas ke chundung baru sida ka ngidup api. Pia deh ko. Nyadi orang nya lalu bejalai nuju ngagai menua munsuh kiye. Nyadi bisi meh sida nya berunding anang-anang nya munsuh nipu kitai. Iya munsuh ukai ta semina pandai bula kitai, pandai nipu, kitai bela nemu. Kitai nemu nipu orang, orang nemu nipu kitai laban bela ka bambi ulih. Irau amat aku. Pia deh ko bala sida kedua dia meda. Orang nya tadi tak bejalai laju lalu nadai peda deh. Ha? Nyadi sida iya bendar ngelalai kediri. Nya nama deh leka kitai sida gandai ke belalai dia. Kenu ko cherita. Nyadi diatu kitai nyau ngenang orang nya tadi ke belanda ninggal ke sida iya lalu nadai deh peda. Nyadi kenu ko cherita orang nya tadi lalu nuju rumah munsuh kin. Datai ba rumah munsuh din iya nyau gesah-gesah ngangau ke orang dia. Kenu ko cherita. Nyadi iya ngangau ke orang dia ngena jaku orang nya mih. Kenu ko cherita iya nemu nemu jaku orang dia. Nyadi datai dia iya madah ke minta tulung bala iya. Iya ke enggau iya begiga tauka ngasu telih enda alah mak iya kediri laban tubuh iya kena besai akih enggau nya besai amat. Nyadi iya minta tulung 2 3 iku sida dia enggau ngambi ngambi nya pia deh ko. Nyadi kenu ku cherita amat 2 3 iku orang dia ke debai iya. Nya orang ke debai iya dia endang sigi orang ke pama agi peda iya meni tubuh ke tegal kering peda iya nya debai iya. Laban nadai guna ngemai orang kena tegal enda kering pia deh ku iya. Legi nyu nadai enggau ku ngema nya. Nyadi debai pulai ngagai sida kiya pia deh ko. Nyadi kenu ku cherita orang ka enggau iya laban iya te nadai bekena ke perengka nama-nama iya kiya deh. Nadai ngena nadai bekena ke gagung nadai bekena ke tangkin kilang semua nadai. Endang sigi amat baka orang ke iga sumpit endang sigi bisi. Nya nama deh bisi 2 3 iko amat nitih ke iya. Sida nya nitih ke kin. Kenu ku cherita nyadi iya meh dulu ne. Iya meh dulu orang nya lalu nitih ke iya. Kenu ku cherita utai ke bisi iya nya sumpit nya sigi bisi nama tu duko ke kena iya baka kena orang bejalai sebelah tanah enti deh guna kupa mantap upa mantap kayu duko nya meh ke dibai. Nyadi nya meh ke tangkin orang bukai pun baka nya meh kenu ku cherita. Nyadi nama deh iya meh datai ba endur sida gandai ke ngipa tadi. Dia meh orang nya tadi lalu ngetu. Ngetu malik ke ngagai bala iya ke bisi menua 3 iko meh ke enggau. 3 iko meh nya enggau iya nya tadi kenu ko cherita. Iya ngetu dia meh iya tadi lalu mutal ke belakang mantap orang ke enggau nya tadi. Nya kering diri orang nya. Tang orang nya ke dipantap iya nyau nadai daya deh tibak sebelah lengan tembal ke sebelah betih enggai nyadi bejalai tekena rakat lalu rebah dia. Kechit ngagai siko tibak iya bekenya. Kechit ngagai siko tibak iya bekenya. Nemu nya ninting rakat. Orang nya lungai nyadi angkat magang nyau rauh-rauh. Tang sida nya ke rauh-rauh dia sapa orang ke. Bisi ninga utai nya nyu udah jauh ari rumah. Kenu ko cherita. Nyadi iya lalu ngangau ke Gandai. Yah, unggal Gandai. Pia diko orang nya. Neh, nemu nama Gandai. Peda deh. Beketu kitai enti kitai tubuh mimit. Ka ngalah ke menua munsuh. Giga kitai orang ke chukup peda dek kering tegal berani menua nya. Nya ambi dek dulu tak ditu. Nyamai kitai ngelaban murah din agi laban dek peda aku tu orang ke tegal berani menua tu. Tiga iko tu dibai aku kitu. Udah sida tiga tu nganti kitai ke nemu ke aja. Pia dek ko. Nyadi iya lalu bejako enggau gandai nya. Temu ke nya gandai. Pia dek ko orang nya tadi. Nyadi. Aku sigi enda nemu ke tu ngawak kita tu beketu chara kitai ngalah ke rumah orang enti orang dia enda temu kitai temu bisi rita iya tegal kering uhh beketu aja kena kitai ngalah ke. Pia deka orang nya tadi. Nyadi aku enda enggau kita engka tu aja gandai aku tu juim tu gandai laban aku meda de empai chukup penemu nyadi tu siti kena de. Ngalah ke munsuh. Enti munsuh menua nya kala didinga dek rita kering tegal. Beketu aja. Nyadi kitai enda ulih ngarap ke pengering diri laban kitai ke kering macham ga utai kena orang ngalah kitai. Nyadi enti ngena chara baka engku tu peda dek tu kering tiga iko tu. Nah ni nya deh. Nah temu ke nya aku mupuk mulai kediri. Pia deh ko Joy enta deh. Nyadi kenu cherita apu patut pa nya tadi neh. Joy nya pia meda tenda dikelala nemu ne gamal nya betemu suba lain tu lain pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita udah meh munsuh nya amat nyo beterauh tiga iko dia laban kena mati deh patah ba rakat. Kenu ku cherita Joy enta deh pan lalu ngechit ngechit chuh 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 ku Joy nyau nya nyadi pelanduk Joy enta deh. Nya peda kita pintar nyadi tu kelia laban ke mabuk antu kini engka amat utai ke betu ka nyadi. Nyadi kitai ke diatu nyampau pia enti aku tepeda ke pelanduk siku timbak empa aku. Nyadi ngetu pelanduk nemu nulung ga nya peda kita. Laban tu ukai pelanduk sengapa tu pelanduk ke bebudi enggau aki enggau ini nya. Kati ku enda jui tadi. Nyadi kenu ku cherita maya nya Gandai lalu mumpung pala munsuh ketiga iko ne tak benung kejengap nya enda dapat angkat. Senang amat Gandai mumpung nya. Gandai magang ga mumpung nya. Enda ga sida bukai. Nyadi da peda amat kering orang nya. Gama rangkal da peda tang mah alah laban tipu pelanduk nya. Nyadi kenu ku cherita nadai utai da kenangi meh sida iya enti baka nya deh. Laban orang ke kering tegal udah tiga iko. Pamai aku orang tiga iko neh. Nyadi sida iya nganti hari ke chukup. Endur sida iya ka ngabas rumah kin. Sekali maya sida ke datai kin kenu cherita orang ke sigi ngabas kin endang sigi gandai debai gandai ngemai bala sida. Bala sida iya meh enam sapa ke debai tu. Ngabas rumah kin. Nyadi maya nya kenu ku cherita orang ke berumah din Empai tinduk ah, nyu udah laun endur maya ke ngabah rumah tadi. Kati ka tinduk, sida iya nganti tiga iko bala sida ke debai orang nya tadi datai. Kenu ko cherita nya. Tak danti datai nadai datai. Nyu kebul-kebul sida nya kin kitu kin kitu terus gau deh. Kenu ko cherita nganti penatai sida nya nadai ga datai. Nyadi kepuas-puas sida ke nya. Hah. Kada anak orang nipu bala kitai tadi. Pia deh ko. Sida di rumah tadi berasai manti nya tak nipu. Nadai meh orang ngering kitai tu agi deh. Orang ke dikanal kitai manuk sabung kitai ditu nyau mati magang. Enti nya tipu munsuh. Kada enda munsuh ne nya. Kitai laban kelalu pechaya orang ke enda dikelala. Pia deh ko. Sida dia tadi kenu ko cherita. Nyadi sida iya enda senang ati lalu enda tinduk semalam malam nya. Nyu ka dini hari sida enda tinduk tang sida iya nyu udah beterekat aja. Nyu buntau deh. Kenu ko cherita, meda sida nya buntau pekenya nyu terekap dinga deh sida ke nguap deh. Gandai enggau bala nya tadi lalu madah ngagai bala ke nganti ngemai ni ngalah ke rumah nya. Laban orang ba rumah nya kira udah nyau enda dapat nya udah menyuh beterekap nguap nganti penatai sida nya tadi. Kenu ko cherita, nyadi gandai tu ingat. Bekeni ku gaya ngalahka rumah. Ha? Iya ingat dia meh tadi nitihka ajar pelanduk ke dulu suba Joe deh. Tunu sida iya rumah Putih Mekili. Sida iya lalu belanda ke Putih Mekulu kitu. Nyadi orang ke rumah nya laban ke nyu ngantuk nyu begau ngerara api Putih Mespiak nyin. Nyadi sida lalu ngelaban orang ke ari Putih Mespiak. Nya kenu ku cherita dini nyala rara deh api makai kayu. Makai daun, atap daun dinding kulit kayu nadai alah rara jampat api nya. Sida iya nadai bambi ke perengka kena ngayau laban keran ka ngerara nya. Nyadi bala sida gandai mupuk sida ari Puting Mengkulu. Kenu ko cherita. Nyau beterauh ke orang Puting Mengkulu, rumah pen Puting Mengkulu tunu sida baru. Nya baru sida iya nemu munsuh ke ngalah ke rumah. Kenu ko cherita. Kati ko enda Mekulu angus, mekilik angus sigi munsuh pamai baka nya. Tang orang ke Puting Mekulu tu udah mayuh dengah sida. Sida ke Puting Mekilik, orang ke ari ulu tu tadi bisi enggau belanda kin ngerara api nya, orang ke meda nadai bebai ke duku terabai semua. Nyadi sida gandai te lalu banda enda ngampak sida kin. Nyadi orang ke ba rumah nya kenu ku cherita, iya ke enda terari kediri mati meh laban sida iya. Ni ni bagi iya ke ulih ngerari kediri rari nya. Nyadi maya nya amat nyamai endar sida iya kenu ku cherita laban orang dia ba baka ke enda besedia agi ga manuk sabung endang sigi orang ke berani menua nya. Udah ditipu pelanduk iya ke nama Joe nya dulu agi nya tiga iku nadai orang bukai ke dikarap ketegal agi. Orang ketegal udah dalah ke Joe tadi. Nya nya nama deh mujur amat bala sida gandai sekali tu kenu sida dua kali udah sida tu mujur. Dini enda deh betul amat utai ke dikereja sida iya. Sekali orang ketegal ditipu Joe nyadi rumah nya dalah sida ngena chara ke dipadah ke Joe suba nya. Nyadi sida iya lalu pulai pala mayuh ulih sida iya kengka ke ulih gumpul-gumpul nyadi ke rebah da rumah dia iya ke enda sempat gumpul sida lalu retung dia angus. Nyadi kenu ku cherita bisi meh orang dia ke agi idup iya ke udah nemu munsuh ulih ngerari kediri tang enda temu sapa bagi iya tang semina sida ngumpul pala ke mati iya ke sempat gumpul. Iya ke enda sempat gumpul nya ke retung enggau ditaban ke rumah nya empa api. Nyadi sida gandai udah dua kali mujur ngena akal sida tu ngena tipu ngalahka orang ditu kai tu nya ukai ngena pengering gandai aja. Gandai endang sigi amat kering tang sida tu ngena tipu laban si gandai tu tadi nya enti nitih ka iya endang sigi bunsu baya meh begitu neh. Iya endang sigi chukup kering tegal tang enti iya belaban enggau orang tu dedai nadai nentu tan orang nya laban ba pantai kadang-kadang kitai baya tu bisi utai bukai ngalahka kitai. Nyadi maya nya sida iya bulih pemujur sida iya pulai enggau ati ke gaga nadai bisi tinggal sida iya endang baka sida ke debai juai suba. Nya sekali tu kira ke juai nya meh orang ke ngepun ke sida iya. Tang gandai meh orang ke niki ke rumah enggau orang niki ke rumah nyadi ketuai lalu bulih amat pala. Nyadi kenu ke cherita laban ba endur nya. Nadai nadai mayuh orang sida ke ditu suba deh. Laban ba menua ke endur sida gandai tu sama menua ke sida ke bela orang rari de orang tasah orang ke alah laban munsuh magang sida tu suba deh. Nyadi begempung ba endur siti tu nyadi nadai orang ninga rita sida iya ba nya kenu ku cherita nadai nadai rumah munsuh nadai rumah kitai Iban semak nya. Tang sida iya nya empu meh betusi ke akal runding penemu ke diberi orang iya ke diajar Joey ngagai iya suba. Joey taja pun nadai agi enggau sida iya maya ke nurun ari rumah nadai peda tang ba rantau jalai Joey bisi nulung madah sida bekeni chara agi. Utai nya dipecherita enggau diri serumah. Kenu ku cherita nya nyadi maya nya. Gaga amat sida iya. Dintu manah pala. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ku cherita, sida serumah dia endang chukup mayuh antu pala laban dua kali orang ngalah ke rumah suba, sida iya bisi bulih pala. Nyadi tu dah dua kali ngayau, sida iya pan bulih pala. Nya. Nyadi sida tu nyau kira ukai orang ke takut tau enti orang bukai merening iya ke diatu laban nya udah mayuh antu pala. Enti bisi rumah bukai besemak enggau sida iya meda utai ke bisi ba rumah sida iya. Tang sayau empai bisi rumah bukai besemak enggau sida iya dia. Nyadi peninga au cherita gandai ba tusun ke 12 leka kitai ditu. Nyadi tusun ke 13 dinga kitai baru. Kati baka ba tusun ke 13 bisi enda orang nemu rita sida tu ila. Ila meh kitai ninga ba tusun ke 13 nyadi bekeni ku sida iya ulih kena sida iya mansang ngagai rumah orang ke kala nemu sida dulu suba. Sida tu ga alah diau ba menua keterubah iya alah laban orang. Ulih kena sida bebalah ke nya aba tusun ke datai kitai ninga. Nyadi ba tusun ke tu engka tu aku meri terima kasih ngagai bala kita uhh meruan duduk ba ruai ku dia. Nyadi arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.